Le conte a ceci du lézard qu'on croit toujours l'avoir attrapé alors qu'il n'en reste jamais que la queue. Bonjour et bienvenue dans ce nouvel épisode des Contes de la queue du lézard. On dit que février est le mois des amoureux, mais pas question de Saint-Valentin dans ce conte. Juste l'histoire d'une toute petite souris amoureuse folle d'absolu. La souris qui embrassera la lune. Au milieu d'un océan qu'on ne connaît pas, il existe une très grande île dans laquelle se trouve une mer intérieure. Dans cette mer intérieure de la très grande île se trouve une autre île. Au milieu de cette autre île dort un immense lac. Dans cet immense lac, on trouve une nouvelle île. Et sur cette nouvelle île, on trouve un tout petit étang. Au milieu de cet étang, un petit monticule. Et sur ce monticule, un petit édicule qui est la maison d'une petite souris. Cette petite souris a des cœurs pleins les yeux. Elle est depuis toute petite totalement éprise de la lune qu'elle regarde trôner pleine et entière dans la voûte céleste. Tous les jours, elle rebat les oreilles de son amie la fourmi pour lui répéter combien elle aime la lune et combien son amour pour l'astre nocturne ne se peut mesurer. Mais la fourmi lui dit tout le temps qu'on ne peut aimer que ses semblables, que son amour est vain et ridicule. Contre les recommandations de son ami, la souris décide un jour de quitter son monticule de terre au milieu de l'étang et de partir à l'aventure pour demander la main de la lune et l'épouser. Enfin, après tant d'années à attendre de déclarer sa flamme, elle fabrique une petite barque avec une feuille et traverse l'étang. Elle se retrouve bien vite sur la terre ferme, de l'autre côté, sur l'île qui flotte au milieu du lac. Elle rencontre de ce côté-là de l'île un tamanoir qui mange des fourmis et qui lui demande ce qu'elle fait bien ici. Elle lui répond qu'elle va demander la main de la lune, sa bien-aimée. Le tamanoir, qui était en train d'avaler une fourmi, s'étouffe de rire avec son repas et lui répond, après avoir repris ses esprits, qu'il n'avait jamais entendu pareille stupidité. Mais le tamanoir voit sans doute tout en noir. Qu'importe, la souris, le cœur empli d'amour, avance sur l'île jusqu'à atteindre ses confins. J'ai pris quelques brindilles pour faire un radeau pour rejoindre la lune qui brille dans le ciel de l'autre côté du lac. La souris traverse le lac sans encombre et se retrouve sur l'île qui flotte sur les eaux de la mer intérieure. À mesure qu'elle avance et qu'elle progresse, la lune diminue, s'amenuise, disparaît dans le ciel, lui tourne le dos. La souris, le cœur gros et lourd, sent le désespoir de se dire que la lune ne l'aime pas en retour. Malgré ce désespoir qui lui déchire la poitrine, la souris décide de creuser dans un rondin de bois un canoë qui lui permettra de traverser la mer intérieure pour rejoindre l'autre rive de la très grande île. Mais les vagues sont nombreuses, et la souris manque par 3 fois de chavirer et de passer par-dessus bord. Pendant tous ces périls, la souris ne quitte pas des yeux sa bien-aimée là-haut dans le ciel. La lune ne lui montre désormais plus que son quart, qu'une partie infime qui brille toujours dans le ciel et qui brille plus fort la nuit encore. La lumière de son astre chéri lui ravit le cœur. La souris se retrouve après de nombreuses péripéties sur les vagues de la mer intérieure, sur l'autre rive, sur la terre ferme de la très grande île plantée au milieu de l'océan de nulle part. Elle y rencontre un tigre qui lui avoue qu'il adore dévorer les tamanoirs remplis de fourmis, que ça grouille dans la bouche et que c'est un délice. La souris, à cet aveu, ne craint plus pour sa vie d'avoir rencontré un tigre mangeur de tamanoirs. Elle se met à lui avouer qu'elle ne recherche pas à manger, mais seulement à rencontrer la lune pour se déclarer et l'aimer. Le tigre ouvre de grands yeux étonnés à cet aveu et dit à la souris amoureuse « C'est une très belle histoire, chère souris, mais je ne crois pas aux histoires d'amour. » Le tigre a peut-être raison après tout.
Pendant que la souris parle au tigre, la lune commence à disparaître complètement du ciel, ne laissant qu'une infime trace de lumière. La souris est désespérée de se dire qu'elle ne pourra jamais déclarer sa flamme à cet astre qui brille de mille feux comme brûle son cœur à l'intérieur de sa poitrine. Elle s'allonge alors sur le sable de la plage face à l'océan infini, espérant que la lune reviendra un jour pour qu'elle puisse déclarer enfin son amour. Elle s'endort si longtemps qu'elle en oublie le temps. Un jour, qui n'est pas comme les autres, une vague énorme, une de ces vagues qu'on appelle ici les tsunamis, commence à se dessiner à l'horizon en pleine nuit. La souris cherche des yeux sa bien-aimée, la lune, mais ne la voit nulle part. C'est que, même pleine, elle est cachée derrière cette très grande vague. Absorbée par l'arrivée imminente de ce tsunami, la souris commence à distinguer une lueur à travers la crête de la vague. Un cercle de lumière. Mais oui, derrière la vague, c'est bien la lune. La souris la reconnaît et devine aisément que c'est sa bien-aimée, dissimulée et cachée par les eaux de l'onde démesurée. Alors, la souris écarte ses pattes avant et se laisse submerger par cette vague d'amour que lui envoie sa pleine lune. Le tamanoir, avec qui la fourmi de l'étang boit le thé, raconte d'un air ému que le tsunami a emporté la souris et qu'on ne l'a jamais revue. Le tigre, qui ne croyait pas aux histoires d'amour, m'a quant à lui raconté l'autre jour qu'il avait aperçu depuis la dune, un soir de pleine lune, la souris surfer sur l'immense vague. C'était La souris qui embrassera la lune, un conte imaginé, écrit et lu par Wilfried Merklen. Que vous soyez le tamanoir qui voit tout en noir, ou bien le tigre qui ne croyait pas aux histoires d'amour, je vous souhaite de ressentir autant d'amour que cette petite souris. À bientôt pour de nouvelles histoires sur mon podcast Les Contes de la queue du lézard et sur laqueuedulézard.com.